La Coco. Coco, with Lelavan. Okay, Batamela Mahalabarish. Togo Batamela, we have a house in the regular Fagivina. Kitana Kavarala Pala Coco. Lay your more liver kilo ranch. Kekweta Togolosi. Yamonina Yawayama. Everybody Morava didn't take Leguanca Moralapa. I don't know what I never where's the more home? Where the Napilla Lamaku? Taking Yakinyakol. But the woman popular Yamor. Mpensepela Mowa di Mura. Meloa Kukalabacala or by a very killer Kamati. Tikitima Meloa Kamonka. Who are you? Who want to know about one of you? Mama Savage Casarjamo. But you want to get a Tarolo. Or Tarolo Ella Pale. If we Mavaku. Who want Lydia Parojama Hakulo. This the Bella Leko Adilo Chagoman to Golo Siabushu. Here, why a Lydia Parojama Hakulo Yatwa Yagante. It's a my Tunaba. Tagala Paivala Iloko. Mana Homueme Sanji will I. If you look. Umane tokolo siya kukua wawechika la pela gaga. Imuanywa matwele. Iya pela. Iya ajamo kuku. Kana bakala kuku kabutsika kimunyaka kimunyakolla. Kibona gona le bothata bo mogolo ba le swiswi. Go di mogaga. Ere ke nya ke go tseba gore. Na. Dilo tse di nna go kae di le ka la pela kuku di ganela go tswa ka gara ga la pala kuku. Mang ga ba itswa ka. Ayala badi mubantu shakle chibantu beleswas. Adi mubantu shakle chibantu beleswas. Adi mubara toka hosele ba worum beleswas. Baba bale toka hosele ba worum beleswas.
La bella coucou. Ake tolenkie. Bana ba ka ba tla ba babala ke di. Ga ke tolenkie ke lapeng la koko. Ka le makala gore koko ba lo iba feditse gale ka ena. Ene koko ba monyaka ba nne ba nyaka go bona e ba ka le go rolla bona. Jwale badimo ba mpotsa gore koko gore a loewa ke a boloela bophelo ba mokgekolo mana fela batho ba ke lwang le bona ba setse ba swere madi ya mokgekolo go lweng ga mokgekolo o nyaka gore go lowe ka nnete gobane se segolo se ba mo nyakang ka sona ke dilo o lora bago o kgopela modimo gore a mo tšea badimo ba gabo ba re ya mo tšea wa kae gobane dilo tše dintšhi di senyegile ga re monyake a senyegile re monyaka ala ga botse re ka se mo tšea se be a loka koko ga a lokišiwe pele badimo ba gabo ba tle ba kgone go mo tšea gobane bošego le bosagare wa rapa nako a sa wa gagwe mo
leng gore baloi ba thoma go panka diphoofolo tša go seleka ka gare ga lapa la gagwe. O ile ga boa a etla a nyaka go berekana le motsogo, dilo tše di thoma go tuka bogale gobane ka mogare ga lapa be di dutse di ka phisi go se nento e di tshwenyang. Fela ga go berekwa motse di thoma go kwa bohloko, di re a na bjale mokgekolo o re bereka jwang. Malome a ke ithwale ke ye lapeng la geno, ke ye ka nako, ke ye go imulle lapa lela go be le khutšo. Mara diaparo tša koko tša neng le tsona ka mokana ga tsona, polelo ya badimo e re ge a re nyaka go kgona koko di swanetše gore diaparo tša gage ka moka di ntšhiwe ka kua gare ga lapa. Ge di kgona di ka no tshumorola dia se sengwe gobane mokgekolong ge a lafiwa le ka ntle o ba kaone. Mara ga a thoma tsena ka gare ga lapa la gage a apara diaparo tšela di aparang ke dithokolosi kua gae, o a thoma wa sakasakana. Why? Lebaka ke gore ba mo tsoša robetše, ba mo romela dinageng. O re ga a tsoga furugu o boa lapile mosegare o a robala bošego o ile boroko, o bo bona ka mahlo, o bona ntho nngwe le nngwe. Pelo ya gage, mogopolo wa gage, mmele wa gage di nyaka dikhure ke nyaka go khutša ba gabo ba gage. Koko a se nako e leng gona ke ya go katana le dira tše di go šetšeng morago. Nako e leng gona ke ya go godiša ditlogolo tša gago. Mathata o tseneng ka gare ga ona o lwang le ona bana ba go thekgile bošego le bosegare, motho mongwe le o mongwe o kgona go ba ka gare ga ona. Fela ga ke lemošeng batho gore batho ba bošego ba kgona go berekiša mmagwantše a le gona ka mo, gomme lena la no dula la se e bone taba yewe. Batho ba bošego ba kgona go tsena ba berekiša tate antše a le gona ka mogare ga lapa, lena le le bana la se bone ka lebaka la go fela nako ngwe le sa emaeng. Se re santseng re se rie mo go koko ke se seteng, ke taba ya gore mokgekolo re mo logela mano a maswa a go ka mo thuša, ene badimo ba re seke ra tšholla madi gobane o berekilwe ka madi. Koko e go dirang ntho gabotse? Ka o sama difeini mošole montshase a ke robale ene e tla thoma ke ka utlwa masenka a lela mo dimatlong ka utlwa kgo di tla mo meleng waka, ke go utlwa kgo di tla mo meleng waka fela bjao. Ditoro Ditoro ya di lora mara ene mokgekolo le mmolelang o di re matšere madi ae ke mo lorile mola le rometše ba bobedi a ke re ba tlile ga 4 o tlile ba mathomo ba tla ba bobedi ba bo 4 he ba tsena ba no boloka mo go na le ntho nngwe le seke la robala ka mo tsamaya mo motleng mo re bereke le se ba botlhe o seka šala motho le mo iko oa ka tsamaya le ana go ke tsamaetseng teng le ana bjale ke sa le tsongwane e ra tsamaya ba botlhe ra o robala ka bošego ba temola he ntse ke robetse kwa lekana ke robale bošole a bona motho wa mo nexto a fofantse a ka soka boane a wela ka go yena ga a wela go kwa yena mmae o ntse go yena a tsene mmatlhane mmae o ntse ke tsea lefeelo ke re tloa mo motseng wa ka ke feela ka toro ya ka ke tloa mo motseng wa ka ke feela and nkakae kwa ko ngwana a boetseng ko teng a fofantlo go seno bereka ba ba boraro kgomo ya riang kgomo ya fa tšatši la teng kore mara ba re boditse ba bereka ba re le seke la robala ka mo ntho e ngwe e tlo le bolae ka nnete ratswa sonta ne di tla kara sonta ga ranko ba kgomo e kutse bophelo bo kotsi ene bophelong ge o ka se maeme o tlo gasana le mathata go swana le ene bophelong o gopole gore tše ka mokana ga tsona moloi ya nyakang go di dira go wena ga a ka kgona go tlo ba boima gore
re dintše ge baloi ba ka go capture ba go swara so gore o tlo tswa ka gare ga diatla tša bona ga go tlo ba bonolo malapeng a batho moloi o romela batho a tikele moloi o bohlale ke boso gobane o riang o roma batho ene o nyakang bona bakgekolo ba ba modimo ba no phela mmo ba riang ba tsoša bona ba ba roma thokolosi ye e sepela le mokgekolo e mmerekile gore a hloye ke batho a se ka rata ke motho a se ka nyaka ke motho a ska ba tsoga robetše bošego ene ye ya monna e phetoša mokgalabe ge re tla tabeng tša bošego mo go koko ene koko o godile tharollo ya ditabaši tate mogolo gore ke tsamaye ka bonna ke ye lapeng lela ke ye go lwa le ntwa e leng ka kua gare ga lapa le mokgekolo a dutše mo a dutšeng gona ge ke ya go tsena ka kua ke tla tsena le bana ka ba bereka ge ke fetša ka tšea mokgekolo ka go mmereka ka ditaelo tše badimo ba mphang tšona thušo koko tlo e kereya lebaka le legolo batho ba go itia go tloga ka ntle ga gate go sa etla go na le moloko ba o beileng mo tseleng gore taelo ngwe le ngwe o tsanang le yona ka kua gae e re e sa tswelela e be e feletse ke maatla e re ge ya go thoma go bereka motso e sekebe ya tsoga e dirile selo thokolosi ya e leng ka mola re ya go e ntšha ka kua marakoko go tlo ba boima re swanetse re ye go reka dipheko tše bogale re swanetse re ye go reka dipheko tše bogale ke mola le kwang ba re ngaka e ya tura ngaka ga e ture go tura dihlare go nyaka ga dihlare tša go tšwa kgole tša go tšwa ka ntle tše re tlo reng ka re ya go lwantwa mo ra kgona go lwantwa ra e wina ene a ke leboga botse gore bana ba koko ba ile ga ba bona mme e ba ka gare ga seemo se ba gapeletša go mothekga bua le ka mmago bona ditaba ke di bone koko ditaelong ka se di phatlalatše gare ga batho fela se nka go tshepišang ke gore ke tla go fa letšatši ke tla ka kua tafolokopo monna a ne dilori diterekere dilo ka mokana ga tsona di emitse go se ne di etese pelang ba mošeile ka venana fela re tswa fao ra ya go lwantwa ya masetlapelo ka gare ga lapa re lwa lelo tša bošego fela ge bua le ka lebaka la gore re lwe monna modimo o tsogile ebile le kgono ke ngaka jwale koko ke tlo go lwela fela se ke tlileng go go botša o godile o se ka tlo sa ba le sethomi thomi e be bana ba gago ka lebaka la gore thomi tše di rile bothata tše di re baketše bothata bo bogolo bo e leng gore go buane gore dilo di loke ke go gapeletša gore o ntšhe tšhelete bona ba dutše gabotse tamlele bangomase badalangami baba tamlele bangomase badalangameleze tamlele bangomase badalangami alright a gona molato a buti tšentše re tlo di bolela ka le bontša gore re ya go dirang gona mo bekeng ke ya go le thuša ke tla tla kua gae ka tla ka le thuša ke ne nneta gore mo gongwe ke tla bolela le wena ka fou then ra lokišatše ka moka o ka leboga gona molato felo ke lebogile kudu a buti dula le koko mola pele le sepela ke tlo le botša gore re ya go bereka jwang ntate malefo o kae na tla ba bone malefo yeleng kgaogele thongala kgaogele babawa kgaogele babawa kgaogele thongala kgaogele tsalaka kgaogele kokokuna aye mama aye mama weso kgaogele thongala
ke gopela barekekana ke nyaka sesiwa ba jwang o a tshwenyang ke molala a tshwenyang ke bothata bo bogolo ba go gogega le go kgamega ge ke le mo ke bina ke gasana le koko ga ke mmotsiša o re nna ke nna koko go e lego gore ke wa papa go ngwano ga mpona o mpitša koko sebelega mma ke lla ngwanaka ene sellong sa ka ke lla ka bana ba lenkwe le koko gore ke reng ke gasana le mokgekolo ka lehlakoreng la ga botate sebelega ngwanong mokgekolo ka gasanang le yena papa go sesi ga mmitša o re koko sebelega papage mmatswale mmatswale ga go ga mmitša gore mmatswale a ke ba tsebe ke gasana le mokgekolo a namelela thaba a swele lere a re ga a namelela thaba a re ngwana ka o kae ke re ngwana ga go šowa ba jwa ga a roba le bošego a ka se robale ka lebaka la sello se nna ke nneng le sona ke phelang ka sello gobane ke tlogetše gare ga sethoga bana ba ka ba kae ba satle ba tla ba mpatamela ba tla ba bona ditlaišego tše e lego gore ke tlaišega ka tšona ga le motsebe nna ke ngwetše ke motsebe le ya motseba pa ke tlo le apela yena ke monyaka thui mokgekolong lebaka le legolo la gore ke re ke nyaka seseng ka tle meropeng a ke nyake go phekola motho go feta ga foo ka dipheko re alafa bolwetši go fola mo go tsoga mo ge go alafile mo go a fola go tsoga mo go re go ne le nto e sepelang e nyakang gore re bolele le badimo ba kae ba ka gae solanka le sa ba founela ba satla magagešo ke kgopela gore nna mmereko wa ka ke humile ke ngakaganya go tla go mo thuša go goroša mo le go lebelela ba e lego gore ba gona go mo phekolela ba gakekana ba sa kgobokana ke tlo no le fa mmereko gannyane and then la kgona go fetiša ditaba tše ka moka ke bona ngaka phoko mo la swere di-certificate and then o bontšha go batamela ngaka phoko ne batamela ngaka napo nna ke tlo sepela mo o thuše mmeo mama shwele straight mo wa tukwana ya ke tlo go botša melaetša gage ga ke nyako go thoma ka go no e phatlalatša mo setšhabeng ke tla pele ke e phatlalatša ka e polela le yena ka kwa gore wa ntumelela na ngaka phoko marapo ga ke go fe ona ngaka go tšwa mo gausu ga phasa o thuše mme mo ka go mo fa ditshwanelo ka nako ye nngwe ngaka phokwane ge le fa batho di-certificate go nyaka ngaka le feleng le topolela gore le bereka kang gore batho ba kgone go le tseba ka lebaka la gore le bereka ka malwetši a mangwe bana ba gona mo le batho ba tsebe gore ba kae le ganyana e le la ya bana le fele le tsebiša batho gore lena le ngaka le bereka kang batho ba kgone go tseba gore le bereka kang ke bohlokwa bo bogolo ba go tla košeng gore re mangaka a tla tswa itukiša gore ge ba e ya mola ba tla ba tsebe gore ge ba laya ba no ra wa nna ke ngaka phokwane ke ngaka go no bereka ka batho ba le ba go sebe gabotse le ba le ba go tshwenya ba go tsama ba goga dilo tša go se tsebalega jale o tla bolela mokone šuwe ke mo file maraka ke a leboga
thokozane bokoko ke dumedisa batho ka moka ba ba tlileng ka moga ka napo setšhaba sa mo ke a se dumedisa ka moka mošate baruti ba porofeta ka moka le bangaka ba mo ka moka ke a le dumedisa le balwetši ba letšatši ka moka dumelang bagešo wa bolelang mo ke ngaka Phokwane lefaseng la seabuswa ga phahla ya ye a se a setlwaedi mara ka gore o e buleletše prof nna ke no ba ngaka mo ga phahla e seng polo fela ke bereka ka batho ba go tshwenya ke lefofonyane ke bereka ka bašimane ba go ja nyaope ke a thwasiša bla nka di bala nka se di fetše o nthutlile mogala bone dilo tša nthutlileng tšona ke tšentši nka se di bale ka di fetše ke no bereka ka tšona wela go ne molato ngwanešo ngwana napo monyane a mmaso le gona a le gona ke tlilo bala sese ke tlilo bala ditshwanelo tša gago šidi o mongwe a ntshwarele se ste tshwarele mo ke kgone bala ya jwale mo ke diserele mmangwane wa ka wa mafolofolo ya ke swere di-certificate tše pedi ke certificate se ste bukana ye tee ya melao certificate se se tšwa kua ga Mmina Tau Dr. Mapulane a re sego pele ga ditaba ka moka di tlo thoma Mmina Tau ga Mapulane a re certificate of recognition excellence superior performance and accomplishment we conferred upon Lefi Napo ID ya e tlogele mme o mogolo godile admission ya gage bele ka 27 January go ra gore Leti Napo marina la gago la bogolo ke mang gape nna nka seno bala gore Leti Napo mone a ke kgotsofale ke nyaka re nko bolele gabotse gore o mang ko le mosedi wa dusi ka ja ke tlhogo bolela Leti Mahlako Napo o tsene thwasong kua ga Mmina Tau wa ga Mapulane ka di 27 tša January 2022 a graduata ka di 27 tša May 2023 ge motho a graduata mo bongakeng ke ge a tšea nyoko ke ge re mo hlabiša a apara pulapula ye ya gage ye botsebotse ya bongaka jwa gage e be le ka di 27 May 2023 homecoming ke le hono di 13 January 2024 certificate seki se saenwe ke Mmina Tau wa ga Mapulane se bethele matsogo se ba kua ga Mmina Tau wa Mapulane re ruta ditaola ra ruta dihlare ra ipiela motho moropa a binela badimo ba ga bona be ra mo fa le certificate sa bokgoni jwa tšea di kgonang o ne tšea di kgonang ngaka ke o ne tšea di kgonang tše ntšhibo go alafa maoto le tše di ya bobedi še yona taba ya bobedi še yona pukwana yona e balega ka tsela ye Mmina Tau wa ga Mapulane a re ga a ruta bongaka a tia ditaola fase a epa dihlare a be a fa le molao ye pukana ke ya melao ye e filweng ngwana wo o filwe melao tate go ne le ngweši le ka mogala ba gešo re gona o ke ngaka Phokwane ya mokgekolo wa gago o filwe melao ye re tlong go e bala mo pele ga setšhaba gore ge e ka ba o wathelwa ka moka re mmone le ba tseleng ba mmone gore ye a seela ba go e bala right
Angere ka so festive ke ga ga batho ra so bola ga ga batho. O ka na engwe le gore maitshwaro a ngaka ya nnete. Ngaka Mapulane. Go ne le dingaka tša nnete. Ka go se tlo ngwadile mo wena gore maitshwaro a ngaka ya nnete. Gora re bolela le ngaka ya nnete. Maitshwaro a ngaka ya nnete sia ona. You are not allowed to drink alcohol. O ka re go ne go no ba le sehebehebenyana se se a ke se kwešiše. You must never inherit the behavior of being promiscuous. O se ke wa tshepisha ntho ka se wa e gona. Se kwa ba le mogwa go rata go no tshepisha batho gore o tla re. O sa tlo gona. You should never speak ill of anyone's beliefs and should be well spoken at all times. Awa swanela go tsebo bolela ka malwetse ya batho mo tseleng. Ebile o swantse o tsebe go thega leleme go bolela le batho. You should always refrain from engaging in fights, whether verbal or physical. O swantse gore o phela o ipeetse kgole le dintwa go ba ditshele. E ka ba dintwa tša thulano ya ka gare goba thulano ya ka ntle. Go ne le thulano ya ka gare ya semoya, go ne le thulano ya ka ntle. Ge ke e lwa le wena straight ka matsogo. Le ge ke e lwa le wena ka mokgwa wa sehebehebe sa gore mokete sala nthela re wena o ntirile se go mo go kwatetse. Awa swanela go dira tšeo. You should always condone peace in your community. And always sleep at home. Evan, you must always sleep at home. You should avoid being the cause of conflict between families and the community at large. Magareng ga family ya geno le naga ya geno ka bophara seo se bang gore ke batho ba geno ba elwa o swantse gore ba thieletse ga botse o se ke wa ema le motho o se wa kwa mokwa tshekanoši ga ene molato e kwa mahlakodi ya mabedi ya batho ba gomme go fetša go bakwa o ba galeme ga botse o ba galemele gore ba kwane e seng gore o ba galemele gore no wena mokete o ne phoso o swantse o bolawe no. You should never utter vulgar words. O swantse o thegelele me gora gore ga wa swanela go ntšha mantšu a mabe pele ga setšhaba goba le ge setšhaba se se gona ga wa swanela go ithuta go bolela mantšu a mabe. You must always practice patience, confidentiality, and respect your patient's privacy. O swantse o hlomphe diphiri tša balwetši ba gago and you should never share information discussed in your consultation room. Taba jaaka kwa ntompeng ya gago go lefetša go phekola balwetši ba gago ga di a swanela go tlala strata gore nne moketekete ya sekela mona ga a le soki nna ke mo phekotše mosekebile ke lebile o so bankwa.
You must never listen to rumors or spirit rumors. Awa swanela go tietša mabarabara go ba le wena ka wena wa gaša mabarabara. You must always respect yourself at all times. O swantse go phela o te hlomphile ka mehla le matšatši ka nako tšohle gore le wena o tle o tsebe go hlomphega. Re a molaya ke re napile ra feta. Mina taua ga Mapulane re go leboge o kgonne go e gapa wa bo wa e goroša. Ngwana Malopo nna re a go lebogiša go tlile ga e le gono lapeng la gago le le borutho khutso e tlile le gono ngaka o tlile o tlisitše khutso le go rarabolla mathata ka moka ke ra gore go ra gore wa go šala o teketlile a re go tsogele pula ena ke e le gore ka go tsogela pula ena re go neile tša go te tšhireletša ke hlompha bongaka ba gago ngwanešo hlompha batho ba mo ka mannete buka ela e a bolela o felo e bala ka mehla le matšatši a ke mogala ba gago šo o se ke be wa ebile ga o ka se tsogile wa feta mogatšago mogatšago e tlo phela le mogatšago ka mehla le matšatši ke monna wa gago ke hlogo ya lapa le go ba ngaka ga gore gore o poso ka mo gae o poso ya go fenya malwetši le go lwa le balobi o joinne mokgašo ola wa rena wa go lwa le balobi mogala ba gago ke hlogo ya lapa la gago gomme babagadi ba gago ka moka o ba hlomphe bongaka jo re go tlisitšeng ka jona mo ke ba ga napo nna nkebe ke le lena nkebe ke ipethela matsogo gobane le gone le go tlile mophološi ga ga borena wa tsong gore phološi a re fodiša malwetši ka moka ngwana Mapulane ngwetši ya ga napo swara bongaka ba gago gabotse ke kwešiša gore ka re ke a butiaga ke sesi o mo šala ka morago jale re ke tle ke go botse ya gore o go šala ka morago ye ya gore o go šala ka morago wa moakele a ke re o sesi ya gage o mo hlompha go swana le ka mogola bong mo hlompha ka a ke re ko wena o moretše ngware nna nka go khunamela a ke re ko wena ye jalo o kgethile go mo khunamela go fitlhelela o e ya ka mo ke ra gore o tsebe o tlo mo khunamela go fitlhelela o e ya ka mo yela ya gore o sesiage e gona ga ya fela le yena o swantse a tsebe gore o sesiage a ke mara ge re e tla ka mo ngwana mmego o fahlega o sekwa ba fora ke ngaka ya strateng goba ngaka ya kae ka e sekebe ya go fora mangaka ka montle ba šinne meno ba leletetše bana ba ka moka ke a le botša lena bana ba Malopo ba leletetše ka moka ba gore le lahle site o lahle site ba go botša gore phokwane o go tswaletše o lahle site ba go botša gore a butiago wa madi ngwana mmago o go tswaletše nna ge a go tswaletše o botse ke mang o botse ke mang ge ena a tle go tswalela gona o ile jwang go yena o bulegile o sa ya go riang ka re bo o bulegile a e kgonne kua strateng a o tlo theetša mabarebare dingaka tše di go gorošitšeng šidi ngaka ya gago še ge o fahlega o ya go ngaka ya gago ya go thuša le yena o a tseba re ga a fahlega o ya kae le rena re le ra tseba re fahlega re ya kae mara ga moremi ke stationeng wa rata ga o rata ke ra gore moloi o a rata go ba ga a rate stationeng ke ga moremi ka moka re tšhibela koo ke a go leboga ebile ke a go lebogiša amen Tobel. Rata go dumediša batho ka mokana ga bona. Dumediše bo magolo ke dumediše mangaka ka mokana ga bona. Ke Payane mo go tswa mo kgobokwane la tang go se tlisang bana. Wena ke motho wa bereka ka matswa gantši.
Tswa ke motho a timeletso wa ke motho a bola ibere ya monyaka. A re ka se go mesa ra go bua le wena pele. Ke ding tsena ba di bonus ke tla mola le mona. So magolo nna ke go lebogisa. Matlhatla o mona lona le go shira. Go tswela pele bona ka mogolo. A ka go ke ngaka gago. Ga kana go le setse ga ga mara. Ke ngaka gago. O ka no ya ka go ba ka e go tsara mogopha o tsentse se ka mara ngaka gago. Ke ngaka gago. Ba di mo ga go le ba gage. Ba bolela bošego le mosela. Ba go fora. O ka no tsamaya tennis mara o tlo go botsa mo khonamela ke ngaka gago. Go se kwa dumela ba go fore. O tlo bereka. Ge o gapeletse o tlo bereka. Mara o thoma wa tswa le wa di mona ba ema kwa ba go lebelela. O thoma o tiketse ba noi ba ba pala ka wena thata. Sentse re peterita. Every week o peterita yena. Ba pala go tla go tsena go tsema gago. Ba ke go lebogisa. Ba pula ke go lebogisa mogala ba go. O sa re tlise. Tabela setšhaba ka moka ba bolela mo ke ngaka Mana Sematala go tswa lefatsheng la Moganyaka. Mana se o bereka ka go tshwasiša sekereke le sona sendao. Se ke tumileng ka sona ke se ke leng setumula mohlare. Ke tumile ka go bereka basadi bale e leng gore ba tshwenya ke sebabo ka sekgowa ba reng ke di-fibroid. Ba ba pallang ko go swara. Ke re tlang go nna ke tle ke lefe masea ke ngakela ba reng ke le kgopelo la badimo go kgopela matwins go fa matwins go nyaka ba bararo matriplets go fa matric 6 go fa 6 magolo ngaka Phokwane a re mmangwana go ba le matlhatla nna ke ne le matlhatla ke phela ke ba botsa ba magolo ba ka moka ke re ge o teinyatša o tseba gore nna ke teinyatše jwale ke tlo go laya ebile ke go laya le kgono ke thabile ka gore ne le mogala jwa gago ka le leng la matšatši ge ke gologa Professor Moremi ga ntaya o boletše kua gae pele ga batswadi ba ka le ba mogala jwa ka a re Mmanaso ke se ka tlogile ka kwa ka tšatši le lengwe o rela monno wa ga gore ke tla gore ka sefola jwale se sengwe se nna ke tlo go fang sona ka le leng la matšatši monno ga sa ye mošomong mmitše o re mogala jwa ka kori e košeng gobane go mo tlogela go thoma mathata ka lapeng ke go ya bona gore melao e ba e badileng mo gore e reng kuka mogala jwa gago a go šale morago a tseba gore kereke o e tsenang ke kereke ya gage ga ke ne ya mantši ke lebogiša abuti wa ka wa Malopo o ba mpitša size a ke sebelele kwa fela size ke ketima ka lebelo o nrutile dilo tše ntši ke tshepa gore le wena le kgono o a di tseba ka ga yena ke ya go lebogišang ka te Mapulang Exercise. Size ga o tsebe ka gore no go ka mo ya nna ke a botala le size ya ke just ba ka se ke dumedise batho ka mokana ga bona mo lefatsheng la ke kae ba jaaka nne o magolo mang ka moka ga nna ke re tamento go sa lona wa bolelang mo nna ke mina tsa o ngaka mmakolo o tswa ka kwa fasting la kerem ngaka mmakolo na go ya ga go no wena mo khona ke tlo ka wa Prefontaine after dirapeng ke ga gešo ka mola gae ka mola nne ke ya Thasong ke thomile go tsa mankgonyana ga mreng ke be ke sa tse mankgonyana nna le tate wa ka Shoko thasisitše nna moremi ka 2018 ke mmotša ke re ke le rile kotana tše ding so di tsamaya so a re go mo botse badimo ba go botse gore ke jaga ka nnete tate Shu a se nka mpotša gore ke eng badimo bona ka bona ba mpotša gore ke eng a ra ke go nyaka mo ngwanaka ka kwa gae ka boripana re reka ka go tšea bago a ka be motho wa timetše sa hlokofala ka ngwaga mang sa tsebe ka gae ka kwa gae ka baka la badimo le ka thuto go tšwa ga moremi re tlo nyakela yena ebile ba ka se tuka boetse morago ebile a ka se re palelle
a ka ba tlhokofetsiwang go ba jwang ka megano go tamang ka mola gae ka mola le badimo ba gae a se nna ke tatemogolo wa ka wa nrutileng ka mogolo jwale magolo nna ke na mantši go wena ke thoma pele ka go lebogiša ngwana tateso ke setlogolo ke masadi ya setlogolo mfo ra go lebogiša wa tswa go boima thata go thasiša ngwaneno ka lebaka la gore ka mogare ga bongaka go ne dilo tše e leng gore motho a ka file ka roma gatelela ka nako ngwe ge e le ngwaneno o fetša go gapeletša satso o otle ene wa reno gore ba ba leng ka morago ba kgone go bona gore nnete nto o e riang wa rereša jwale malome nna re tlišitše ngaka ka mo gae nte ke o tlo le kgopelelang yona gore le swaganeng ga botse o etsa mathomong bongaka sese bo nyaka kgotlelelo bongaka ba se borane o nonnoši bongaka ba se bo kgone o nonnoši le rene re ya košeng re felegetša ke ba gaborena ba re felegetša košeng gobane ba tsere bongaka bo a siwaka ke wa ga bo bona jwale gore bongaka bo kgone go bereka mo familing ke go thega ke ba gageno and wena o dula le bona mo go teng o ba bontšha se badimo ba go botša o se ka ba bontšha se badimo ba seng ba go botša sona onkwešiša gobane se badimo ba seng ba go bontšha sona ga se go felela fela ka boripana ke a leboga ke lebogiše le bageno ka mokana ga bona go tshepeng gore ngwana wa bona tlile go fodiša ke nnete le kgone fodiša ke gopola go bona ka nyokong ya gešo maloba go sa nona sone ande o mbele ke go bona ke kitana dilo se dile size ke a leboga Dumela. Wa bolela mo ke Dr. Phumulo Mremi, la bona go professor. Nna ke ngaka. Ke thasišitše ngaka ya gago. O sware bongaka o tiiše kudu-kudu ke rata go lebogiša ona lekganya ngwanaka. O ke selemong sa ka. Bagolo bongaka ba a hlomphiwa. Ke kgopela o sware tsela ya bongaka go swana le ngaka ga go swana le ke ga a e bone ga Moremi. Nna ke bereka le Ref K Malefo le mogatša a buta ka šuleng le le bone. Ke kgopela go tshwara ga botsene. Ba o e lwa le ngaka gago ka Moremi wa re foka le re stationeng ne. Ya, tšhatla. Le tofo. La tarinda. Like a ke dumediše tšhaba sa mo majakaneng le mangaka ka moka fokotsane bo magolo wa bolela mo ke ngaka mangwane go tswa kua lefatsheng la kereke ba bongaka mmakuana fodile rema letsi ledi na wa ntseba ke na molefi ke tlo go botša gore ya seleganya la go rutileng sona ka ya a se ke lebetša ke fete mo pele na ke thuša bale ba difola bale ba tseilweng ka difola ba tshotša go šiiša ke ra batla ka mo matsogong a ka mo ba tlo go fodile papa go lena a mothitše ke a ke tshepa ebile ke a ke gantšha nna ko ka go lebodiša tsatsi ya ka wena ngaka lekganyane ka go lebodiša mogotse yake ke ra ua ke a leboga siao a ke thome ka go dumediša pele ke dumediše mangaka dumediša le bo magolo ke dumediša setšhaba ka moka wa bolelang mo ke ngaka Mapulane ka mo Madubaduba ba bantši le ntse ba ka lekganyana ke nna ngaka Mapulane lekganyane ke lešile ke ka kua ga maleng a ka tla go bolela mantši mo kgaetšedi aka sebara a ka tla go bolela mantši ke tlo no le lebogiša fela nna tshwarišwana ile ra tshwarišana ka yona nna le
asanka le mpepela sebara o bontlhegile sebara ke be ke tla koše le wena ga itse jaaka ka mo a se boso ka tla re tšela di leng ka mona ke tša go alafa wena le bana ba geno sebara ke tša go alafa wena le batho ba ba tletše mo a ba tlela nna ka mo ba tletše lena ka mo o tshware bongaka ba gago kgaitšele ka go leboša kudu o šale botša tate mogolo a go gore a go fe ka mokgwa a tsebanye o se ka kwa motho o mongwe wa go botša gore feta tša gago ke eng ke be ke le jwang feta tšeo jele ka tšona nyoko šile le nna ke diapere ke tše ke jela nyoko ka tšona se ka fora ke motho o mongwe wa ngaka goba moporofeta go botša gore enyenyana goba motho wa go botša maaka wa ngaka gare ke be pheta yo botšwa rena mathasana a kae a apereng pheta tšeo seo ka tšaba go botša yena a ka ya ga a aparang ke sona o se ka wa timela ke be ke phela le wena dikošeng go gotlhe ke be ke re se seng kgakantšhang ke be ke ya go baba moremi ke mokitše le wena ya se nna ko go rutileng sona ka mo re alafa maoto kudu o tumile ka maoto o alafa maoto ba le ba go tshwenya ke maoto x-ration ba le ba go tshwenya ke bana ba banyane a šunga ka ke tišeditše ena go ra re setšhaba sa mmajakane le tlo fola ka ngaka ke tišeditšeng yona mo mara le sekebela moloya le mothuše go alafa a ka mo tlišetša mo gore lena le raloke ka yena mo ke mo tlišeditše gore lena le thušane le yena le swarišane le yena gabotse sekgwa se ngwana gešo se se ka ditlhare tše dintšhi ka ke be ke epa le wena le sebara ke apeke le mosaka o thušane le mokgekolo wa gago le epe ditlhare tšele balwetši ba ba leng mo batho ba fole ke a go lebogoša kudu ngwana go thušane o hlokometse bongaka ba gago go swara le ka mokgo le nna ke go hlokometseng ka kua gae se ka robala mo o šale o hlokometse gabotse ka go rapela o šale o hlokometse ka leboga setšhaba le lena mangaka a ke le lebogeng ba gešo a ke le lebogeng mangaka pele nka la ya kgaetšedi a ke kgopele bagadi le malome ba mpatamele ba be mo kgauswi le nna ba sa mpatamela ke tlametso ke re a mabedi a mararo ke a le bantšha go kgaetšedi ke kgopela bagadi go tšwa ka lapeng la gabotate ke kgopela malome go tšwa ka lehlakoreng la gabo mme ke kgadi a kere ke a ga nako a kere ragadi ngwana le našo molai mo tša tsebe go kwa ka moka dumedisa ka moka ka mokgoro na kgadi ya ka mo o ke ingwetši ya malome wa ka ya abuja ke lebogile rakgadi o tswa go tšea bongaka ya tshepa ke badimo ba tlo tsamaya le wena ditsela tsa gago di buleke di be tse šweu setšhaba se kgone go thušega ka gone ka tseba mo setšhabeng ke a mantši malwetši a swereng rena le batho ka mo lefatsheng batho ba go tshwana le wena rakgadi ba tlhokega mo lefatsheng ga ke na mamantši ke a leboga gago ya ke kgopela mogala bo motee wa ga nako a tla molae taba ye re e dira mo re direla rona go sasa go ka ba le molato ge re tla go streka molato e be motho a boditšwe tsebe go kwa ke ne nnete gore leganyane bo eme legatong la malome go tswa ka gae goba o gona malome shu ke kgopela mogala bo motee a tla tsamolae ke tle ke fe malome ka mone ya tate mogolo